Tur kos ta indiká ku tempu ta serando, kosnan no ta fásil mas. Anto e kosnan ta birando difísil, pero nos mester kanta gloria na Dios pasobra Dios su palabra ta kumpli manera el a bisa. Anto nos tin ki bai kas, no ta bèrdat? Pa kuantu tempu mas nos ta keda aki, nos no sabi, pero tur kos ta indiká ku nos tin di bai kas. Nos hasi un palabra di orashon pa asina nos por drenta e tema di awe mainta. Nos ta resa. Tata di amor, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber, awor i pa tur eternidat. Awe mainta, Señor, e momento a yega kaminda bo palabra ta bai wòrdu habrí i presentá, Señor, na bo pueblo. Laga bo Spiritu Santu, Señor, simpelmente usa mi komo instrumento I abo, Señor, papia atraves di mi lepnan, i bo Spiritu Santu move riba kada kurason pa duna nos, Señor, klaridat di bo Palabra i hala nos mas serka di bo. Mi ta pidi i mi ta yama danki ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. Mi rumannan, amigunan bishitante, Dios bendishoná boso. Awe nos ta bai papia di e tema E Origen di Humanidat i Estado Natural di Hende. Ta sumamente importante pa nos komprondé esaki, dikon hende tin mester di Hesus. Nos ta biba, hopi hende ta biba komo si fuera bida aki ta tur ku tin pa nan. Nos mester di Hesus den nos bida. Kiko ku nos hasi, nos tin mester di Kristu Hesus. Dikon? Segun ku nos ta bai analisá awe, Nos ta ban mira ta dikon nos mester di Hesus den nos bida. Dor di e Palabra di Dios, e Beibel, ta revelá nos e orígen di humanidat. Riba e di seis dia di kreashon Dios a krea e hende. Ya? Anto segun ku nos ta sigui analisá, Dios a krea e hende segun su imágen perfekto i ku Fakultat di boluntat liber. Dios a krea bo perfektamente bon, pero ku e fakultatnan di boluntat liber pa skohe. Segun ku nos a sigui analisá, Génesis unu 26 ta bisa lo siguiente. Segun ku nos ta lesa, nos ta lesa ku koutela, ya dikon mi ta mi ta strès riba esaki. Mi rumannan, awe hopi hende ta grita di palabra di Dios, pero loke ku Dios ke pa e palabra bira nos bida. Ta bèrdat? E palabra nos mester bira hendenan ku ta biba e palabra. Segun Génesis unu 26 e ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos. Traha hende segun nos imágen konforme nos semehansa. Dios a disidí, ya, no Dios te Tata, Yu i Spiritu Santu, a disidí pa traha hende, traha nos, konforme kon nos, segun nos imágen i konforme nos semehansa, ku ta sumamente importante pa nos komprendé esaki. Pero ora nos bai mas dilanti, Señor ta mustra nos i laga nan goberná riba e piskánan di laman i riba e paranan di shelu i riba e bestianan di kria i riba henter e tera i e riba tur bestia ku ta lastra riba tera. E hende mester tin kontròl, pero algu a sosodé na kaminda. Pero Palabra di Dios ta sigui bisa nos den Génesis un 27, I Dios a krea hende segun su mes imágen, segun e imágen di Dios el a krea hende, hòmber i hende muhé el a krea nan. Tene na kuenta ku Beibel ta mustra nos kon Dios a krea nos kon nos a bina eksistensia. Ke men di Dios a krea nos. Anto ora nos ban para ketu, segun e mundu ta moviendo, ya, nos ta tuma nota, no ta eksistí niun fundeshi pa e suposishon ku hende a yega na eksistensia mediante di kiko? Un proseso di evolushon poko poko di e formanan mas abou di e bida animal òf vegetal. Siñansanan asina ta, kiko nan ta hasi? Rebahá e obra sublime di e Kreador na e nivel di e konseptonan humano barata i. terenal. Anto si tin hende sumamente ta kere firmemente ku nos a bini dor di e sistema di evolushon. Anto tin e sistema aki e ta na skol tambe. Anto tin hende ta kere firmemente esaki, pero Beibel ta revelá nos kon hende a bini na eksistensia. Ta bèrdat? Mi rumannan, bo a bini for di man di Dios. Dios ku a forma bo, Dios ku a krea bo. Dios ku a krea nos. Ke men nos ta sumamente hendenan importante pa Dios. Ya, si bo ta mira bo di un asina abou, ta konsiente ku Dios a stima bo, ku Dios ta esun ku a krea bo. Ta bèrdat? Anto segun ku nos a sigui analisá, Su naturalesa tabata ta den e hende su naturalesa tabata ta den armonia ku e boluntat di Dios. Ya, nos tabata asina perfekto kreá, nos tabata den armonia ku e boluntat di Dios, nos mente tabata ta kapas di komprondé e kosnan divino. Pero algu a sosodé na kaminda. Pero e algu ku a sosodé na kaminda ei, Dios tin solushon p'e tambe. Anto Señor ta sigui mustra nos e hende su afecto tabata ta puro, su apetit i emocionnan tabata ta bou di dominio di e rason. Ya? Ke mente kiko ta pasa? Nos efectonan tabata ta puro. Ya? Anto e hende tabata tin control riba su emocionnan. Dikon? Pasobra e tabata perfecto, no tabatin nada tendencia Kontrali ku por a desvi'é. Ora hende ta tene tin kontakto ku un persona, kiko ta pasa? Su tendensianan tabata ta puru i sano. Ya? Pasobra el a sali kompletamente for di e man di Dios. Pero segun ku nos a sigui analisá, e tabata ta santu i e hende tabata sinti su mes felis. Dikon Dios tabata ta biba den e persona? Asina dushi hende tabata ta. Pero awe tin komplikashon. No ta bèrdat? Praktikamente hende ku hende no por relashoná mas ku otro mas. Segun tempu ta kabando tambe, e kosnan ta birando mas difísil. No ta bèrdat? Awendia, den siman mi tabata den un estudio, anto segun mi tabata dunando estudio, mi rumannan, mi di ku nan, awendia praktikamente bo ta un pareha den kas, E bendita telefon y Dios paga nos cune. E homber ta riba su telefon, e muher ta riba su telefon. Anto practicamente no ta papia cu otro mas. E homber tin un cos di bisa e muher ta tap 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 app ta app riba telefon. Sinta den cas. Oh no, di berdad. No se comprende? Ke men di e kos ta birando asina difísil, pero Dios ta yamando nos pa trese nos bèk na e liña korekto na Su Palabra. Mi rumannan, tin Kristu Hesus den bo bida, ta tin e Palabra den bo bida. E Palabra no tin ki bira palabranan teorétiko, sino e tin ki bira práktika. Pasobra tin e mundu awe práktikamente ta Kristu, Kristu. Mi rumannan, mundu ta yen di Kristu. Pero Cristo tin ki bira e realidad. E palabra tin ki bira bo experiencia personal. Ya, anto ta poco ta esnan cu ta somete na e palabra. Hopi hende ta papia di Dios awe, grita di Dios, pero nada cu sometemento na e palabra. Boso lo conoce e berdad, e berdad lo haci boso liber. Ta berdad? Anto konosementu ke men di konosé e palabra. Anto ora mi konosé e palabra, mi rumannan, mi mi a ripará ku mi a lamta bou di sierto kerensianan, pero ora mi a para ketu pa bai investigá e lokenan ku mi ta kere a base di e lus di e palabra, nan tin ki hala un banda, pasobra e palabra no ta konfirmá nan. No ta bèrdat? Anto mi rumannan, ta ku Kristu ta tin e palabra den bo bida. Anto segun ku bo ta tene e palabra, segun bo ta krese den konosementu di e palabra, mi rumannan, bo ta diskubrí ku tin kosnan ya ku abo ta tene na dje, pero e palabra no ta konfirmá, anto e palabra ta revelá bo otro kos. Anto kiko bo tin ki hasi? Someté na e palabra. Someté na e palabra ta someté na Kristu. Na prinsipio tabata e Palabra, e Palabra tabata Dios, e Palabra tabata ku Dios, ya. E Palabra, kiko el a hasi? El a bira karni, el a biba meimei di nos, no ta bèrdat? I nos a mira su gloria. Ken esei ta? Hesus. Ke men di, tin Kristu Hesus, mi rumannan, bo mester ta konsiente ku Hesus ta biba den bo. Anto ora Hesus ta biba den nos, e ta obra transformashon aki. Pasobra hopi bia nos ta bini dilanti emoshonalmente. Mi rumannan, Señor ta hiba nos na konosementu, e ta transformá nos mente. Bo mente ta bira puru. E manera ku bo ta mira bo ruman, e manera ku bo ta mira hende, e manera ku bo ta pensa di dje, bo ta pensa konforme Dios su boluntat, manera Dios ta mira e hende. No ta bèrdat? Anto kiko ta pasa? Ora nos sigui analisá, e hende tabata ta santu i perfekto i felis. Ya, ora e hende a peka, tur kos a kambia. Aki ta e problema. Anto akinana e hende tin bai realisá ku bo mester di Hesus den bo bida. Nos por pretendé hasi hopi kos, mi rumannan, Hesus mester drenta nos bida. Ya? Si no di otro manera, bo ta bai pèrdí. Anto ora tin Hesus den bo bida, tin hopi kosnan ku nos tin ki laga kai. Pasobra segun ku mi ta tene relashon ku Hesus, segun ku mi ta konosé, krese den konosementu di Su Palabra, mi ta diskubrí ku e e Tata mi no ta sa, Señor, tene miserikòrdia di mi pober pekador. Yuda mi pa mi por yega na e standaard ei, òf no? Ta bèrdat? Anto kiko ta pasa? Ora nos ban tuma nota, teniendo en kuenta ku nos a lesa awor den Génesis uno bintiseis, anto mi ta disi bai aklará sierto Algu importante. Tene na kuenta, ora Dios a krea e hende, e ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen i konforme nos semehansa. Ta bèrdat? Kiko Dios ke men di segun, konforme nan imágen i semehansa? Segun e imágen, hende mester a karga e imágen di Dios. Nos mester karga e imágen di Dios, tantu den semehansa eksterior komo den karakter. Wow! Anto ora Dios yama nos ta p'esei, mi a tene un testimonio awor di e ruman aki. Ruman Roy, mi ruman di hopi testimonio rondó di bo. Abo no sa kiko ta pasando rondó di bo. Ya? Tin testimonionan efonan rondó dje ruman aki ku ta sumamente fafelu, ku ta glorioso. Señor a hasi obranan instantáneamente den bida di e ruman aki. Dikon ora Dios kambia, bo ta bira un testimonio refleho pa e gloria di Dios. Ora Dios yama nos na dje, yama nos na Hesus, no ta eksistí ku mi ta sigui biba den maldat. E maldat, tendensia maldat ta bini, pero mi rumannan, dor ku mi tin Kristu mi ta sklama pidi forsa djariba pa mi vense. Anto tin hende a yega serka mi ku konosé ruman di, pero Tonchi, huntu ku bo sa e gai e ta? Mi di kuné si. No, e gai aki si a kambia. Pasobra nan a mira su bida di pasado, kon e tabata ta, anto awor ku nan ta mira, imposibel, inkreibel. Esei ta loke ku Dios ta hasi. Mi rumannan, Dios ta hasi transformashon. Mi rumannan, ora Dios yama nos, mi rumannan, si nos ta sigui praktiká maldat, astusia, Kristu no ta biba den. Ta p'esei ora Dios mustra nos kon El a krea nos perfekto i bon, ora Dios ta biba den nos, E ta bisa nos akinan, segun nos imágen, hende mester a karga e imágen di Dios, tantu den semehansa eksterior komo den karakter. Un hende por yega brutu riba mi, e yega brutu dor ku mi tin Kristu, kon Hesus lo a reakshoná riba dje? Ta berdad? Anto kiko ta pasa? Hesus a bin pa nos tur. Anto mi tin ki sklama, Señor, yuda mi. Mi rumannan, e loke ku ta bai pasa den ultimo ora aki ta Kristu su karakter ta bai wòrdu resplandesé dor di abo i dor di ami. Anto Dios ta sigui bisa nos, E imágen ei tabata bira mas bisto den términonan di su naturalesa spiritual. Ya, el a bira un ser bibu, dotá ku boluntat liber, un personalidat konsiente di su mes. Ya, E naturalesa aki tabata ta reflehá e santidat divino di su Kreador te ora ku piká a destruí e semehansa divino. Wow! Asina ki hende tabata ta. Pero ora piká a drenta, el a destruí e semehansa divino. Ta p'esei Hesus a drenta, pa restorá bèk e semehansa divino. Ora Hesus drenta bo bida i mi bida, mi rumannan, mi bida mester bira un refleho di e karakter di Kristu. Dios bendishoná bo. Sigui adelante, mi rumannan. Bo tin un testimonio sumamente poderoso rondó di hende kisas bo no ta konsiente, pero para firme. Ya? Anto Señor ta sigui bisa, Solamente mediante di Cristo, solamente dor di Cristo, e splendor di e gloria di Cristo i e representacion exacto di su naturalesa, ya, ta transforma nos naturalesa un bia mas den e imagen di Dios. Sin Hesus e no ta bai. E hende mester yega na e konvikshon, e realidat, e konosementu, mi rumannan, ku mi tin mester di Hesus. Pero p'e yega einan, e tin ki mira su mes kondishon, berdaderamente mi tin mester di un yudansa. Anto ora e hende yega na e konvikshon ku mi tin mester di un yudansa, e ta sklama, e ta kai den brasa di Hesus. Ta p'esei Hesus a bisa, Si awe bo a tende mi bos, no hasi bo kurason duru. Dios ta papia na kada persona individualmente pa hala nan serka dje. Pasobra e hende tin mester di Kristu. I Dios ta sigui mustra nos. Hebreonan 1:3 ta bisa, I e, esta Hesus. Fuera di Hesus, mi rumannan, no tin salbashon. I e ta e resplendor di su gloria i e representashon eksakto di su naturalesa, i ta sostené tur kos pa medio di e palabra di su poder. Despues ku el a hasi purifikashon pa piká, el a sinta na man drechi di e Majestat den e alturanan, esta Hesus. Pa ki rason? Pa abo i ami su salbashon. Mirando tur loke ku Hesus ta hasiendo, mirando segun ku nos ta sigui gana, nos ta bai a mira nos kondishon kompletamente pèrdí si Dios no a drenta ai di nos. Anto hopi bia awe e hendenan no ta para ketu na detayesnan. Hendenan ta teniendo na kosnan robes ku Palabra di Dios no ta aprobá. Mi rumannan, Palabra di Dios, manera Dios ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi pianan i lus riba mi kaminda. I mester bira asina pa nos. Nos por bisa hopi kos di Dios, grita Dios su nòmber. Mi rumannan, diabel tambe ta grita nòmber di Dios. Diabel tambe ta hasi milager den nòmber di Dios. Pero e loke ku Dios ke e hasi mi boluntat. E obedensia pa fe. Bo palabra ta un lampi pa mi pia, un lus riba mi kaminda. E nan Hesus riba nos. Anto Hesus ta yamando nos. Mi rumannan, anto kiko ta pasa? E ta sigui bisa nos. Colosensenan 3:10, I a bisti e hende nobo ku a wòrdu renobá den un konosementu, el a bisti e hende nobo, e hende nobo ei ta esun ku a aseptá Hesus. Ora mi aseptá Hesus, no simplemente mi a bisa mi a aseptá Hesus. Ora mi aseptá Hesus komo mi Salbador personal, tende kiko Señor ta bisa, I el a bisti e hende nobo ku a wòrdu renobá den den un konosementu berdadero segun e imágen di esun ku a kre'é. Ta bèrdat? Ta p'esei Señor ta bisa pa nos krese den grasia i konosementu. Krese den grasia i konosementu di Hesus ta eksigí di kada un di nos dediká tempu den e Palabra ei ku Dios a permití pa konosé Hesus kada dia. Si bo ke bira un hòmber i un muher pa Dios wòrdu glorifiká dor di dje, dediká tempu. Anto e palabra ei, mi rumannan, e ta fortifiká aki. Anto segun ku e ta fortifiká aki, no importá kon situashon dje mundu bira. Esaki tabata e sabiduria di Daniel. Ora complot yen cos tabata sosode rondó di dje, su bista, su mente tabata den bentana di Jerusalem. Den oracion y dedicacion. Anto mi rumannan, e tempo cu ta yegando aki pa dificultad cu ta bira, Dios ta glorifica su mes dor di su yunan. Ora nos dedica tempo. Anto esaki mester bira un experiencia personal di bo. Mi por bisa bo hopi kos, pero e realidat ta ora bo ta eksperensi'é personal. Pasobra ora, por ehèmpel, si nos mester wòrdu plamá dor di mi eksperensia personal ku e Dios ku mi ta adorá den spiritu i bèrdat ei, no ta importá mi kiko pasa, mi sa ken mi Dios ta. Anto Dios ke hiba nos einan. Señor stima kada un di nos. No importá kiko por a pasa. Hesus ke restorá nos. Anto Señor ta sigui bisa nos. Efesionan 4:24 ta bisa, I pa boso bisti e hende nobo. Pa boso bisti e hende nobo ku a wòrdu kreá segun Dios den hustisia i santidat berdadero. Para ke tuna palabra? Analisá e palabra. Pa boso bisti e hende nobo, ku a wòrdu kreá segun Dios den hustisia i santidat berdadero. Mi rumannan, tin Hesus den bo bida. Mi bida ku mi tabata biba di pasado, e ta kambia. Dikon? Pasobra segun ku mas mi ta konosé Hesus, mas mi ta kamna, mi ta dediká mi mes na e Palabra. Ya, pa fe, mi ta kana ku Hesus, bo ta bira un hende ku ta wòrdu apartá. Bo no ta bai di akuerdo ku maldat mas. Dikon? Pasobra bo ta risibí e konosementu berdadero. Anto segun mi ta risibí e konosementu berdadero di mi Dios, mi ta biba pa mi Dios. Anto bo bida ta bira testimonio poderoso. Tabata tin cos cu a pasa mi den bida. Anto e bisiñanan rondó di, pero cu Tonchi no. Boso sa dikon? Pero e cos a pasa. Imposibel. Pasobra bo ta biba e palabra. Nan ta mira otro, mira bo otro hende. Anto nan ta kuminsá deseá di ta manera bo. Esei ta e realidat. Anto mi rumannan, hopi bia bo bo ta mira ki influensia bo ta hasi. Pero laga un kos kontrario sosodé, nan ta yega bisa, no, abo no, abo no ta e hòmber ei. Òf no? Esei ta e realidat. Ta ban biba pa Hesus, mi ruman. Tin almanan ku mester entregá nan bida na Hesus. Mi sa ku kuantu tempu ta permití, tempu no ta permití mas. E mensahe ta yega awe. Anto e Spiritu di Dios ta konvensé bo personalmente. Ta p'esei Hesus ta bisa, si awe bo a tende su bos, no hasi bo kurason duru. Awe ta dia di salbashon. Bo sabi bon bon kon Dios ta papiando ku bo personalmente den e bankinan sintá aki. Señor ta yamando bo. Ta papia na sal di bo salbashon. Anto Dios ta sigui bisa nos e estado natural di hende. Señor ta bai mustra bo bo kondishon personal, nos kondishon personal. Pasobra ta importante pa nos sa esaki. Tene na kuenta, Nos ku ta yama ori no ta wak den hende. Despues di e kaida den piká, e hende a pèrdè su posishon elevá dilanti di Dios. I for di e ora ei, e ta bou di piká i su konsekuensianan. E hende ta nanse kaba ku debilidat i tendensia pa maldat, i sometí na e poder di morto. Ta p'esei nos mester di Hesus. Dikon mi ta nase ku debilidat, tendensianan na tendensianan pa maldat? Pasobra mi a nase di mi prome mayornan, e naturalesa kaí. Ta p'esei nos tur ta malu. Anto segun ku nos ta sigui analisá, e ta mustra nos e hende su naturalesa a keda asina debilitá pa motibu di e transgreshon. ku ya e no tabata por riba su propio forsa risistí poder di maldat. Esaki no ta bo eksperensia awe? Bon ke hasi malu, pero tin bo ta haña bo ta hasi malu tòg. Ta bèrdat? Solamente Hesus ta nos yudansa. No tin otro kaminda. Nos naturalesa ta malu. Nan tin un verhal ta konta di un sapu ku un skapion. Nos ta kòrda di verhal ei? E skapion mester a pasa dor di awa, mi ta konta den e forma ei. E sapu sí por pasa dor di awa, e skapion no. Anto asina ki nos ta awor. Ta p'esei nos mester di transformashon. E transformashon ei ta Hesus so por duna nos. Ora e sapu ku e skrapion ta den deliberashon, e sapu a disidí laga e skrapion subi riba su lomba. Segun ku nan ta bayendo, meimei di awa e skrapion su rabo a hasi chup! El a pika e sapu. E sapu di e tema a bisa bo ku bo ta pika. E skrapion di, Esei ta mi naturalesa. Mi ruman, asina nos ta. Mi rumannan, si nos ta huntu asina aki, no, ta papia, segun e tempu ta sera, nos ta bai mira ken hende ta mas. Ta grasia di Dios tin ku nos ta komuniká ku otro, tende? Ta miserikordia di Dios t'ei ku nos ta relashonando ku otro. Nos ta malu riba nos mes òf nos no ta mir'é? E echo ku nos ta pekador, ora nos mira e lista, e manera ku Palabra di Dios ta deskubrí es nos, ken nos ta, nos ta malu. Nos ta pió ku e skrapion. Si nos haña un kasá, sinkuenta por shento yama Dios danki. Kosnan ta vervelu. Ante e tempu, segun e tempu ta terminando, nos ta bisa, pero ta kon hende ta bira asina ei? Ta asina nos ta bisa. Hende ta, hende ta bini dilanti manera e ta, mi rumannan. Ta berdad? Anto Dios yuda nos pa nos mira e importancia di tin Jesus den nos bida. Jesus ta marca e diferencia. Ami ta cai pa Jesus biba. Anto Señor ta bisa, ora nos mira, pa motibu di su caida, e hende su caida, e hende a aleha di Dios y e tera a keda separa di shelu. Pa motibu di e abismo cu ta existi entre nan dos, no por tabata tin ningun komunion, a bin un separashon entre Dios i hende. Anto danki na Hesus ku Hesus a drenta pa e separashon ei ku a bini ei, Hesus a bin peg'é bèk. Ta pa nos por haña grasia i miserikòrdia, pa nos por haña salbashon. Ta p'esei Hesus ta sumamente importante pa ta den nos bida komo eksperensia personal. Anto ora Hesus ta drenta den nos bida, transformacion, cambio ta bin. Mi rumannan, nos mester biba como rumannan berdadero cu otro, tende? Ora Hesus drenta. Ta berdad? Anto Dios ta sigui mustra. Ora nos ban sigui analisá, e ta bisa, Hende a degradá asina tantu pa motibu di piká ku tabata ta imposibel pa e mes pone su mes den armonia ku esun kende su naturalesa ta bondat i puresa. Ta p'esei Hesus mester a drenta den e kaso aki. Anto ta p'esei mi tin ki mira e importansia i e balor di tin Hesus den mi bida. Pa cual e situacion di tur hende a bira desesperá. Pasobra mi rumannan, si Jesus no a bin cu e speransa, unda nos lo ta? Unda nos ta pará? Unda nos lo bai? Jesus ta e solucion. Romanonan 5:12 ta bisa, P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta den mundu, i morto dor di piká, i asina morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Romanonan 3:6 bisa, Manera ta pará skibí. Mi ruman, e palabra aki a hala mi atenshon masha masha hopi mes. Dikon? Mi rumannan, bo defensa, mi defensa mester bira ta pará skibí. Ora bo ta sigui Hesus su palabra, segun ku bo ta lesa e triba bira bo eksperensia personal, anto mi rumannan, mi protekshon ta pará skibí. Anto no kita for dje. Pasobra angelnan di Dios ta akampá rondó dje esnan ku ta teme Dios. Teme Dios ta para, determiná pa para loke ta pará skibí. Anto e Dios aki, solamente den spiritu i bèrdat nos por sirbié i ador'é. Ta bèrdat? Anto e ta bisa, Manera ta pará skibí, No tin ni un hende hustu, ni sikiera un. Kisas abo ta un dje hustunan? Nos Señor no ta bon, mi hermano. Anto pa e hende aseptá e realidat di Cristo ku e tin mester di Hesus den su bida, e mester mira su kondishon personal. Rekonosé su kondishon personal pa e mira berdaderamente mi tin mester di yudansa. Anto e yudansa ei ta Hesus. Bo sa bo sa kuantu hende ku hopi plaka ta poniendo fin na nan bida? Ku tur e bilyones di sènnan ku nan tin, nan ta pone fin na nan bida. Pasobra e loke ku hende tin mester ta Hesus. E loke ku nos tin mester, mi rumannan, ta Hesus. Anto pa mi mira e importansia di tin Hesus den mi bida, mi tin ki mira mi kondishon di kon mi tin mester di Hesus. Anto ora mi mira esei, bèrdat mi ta sinti aki bèrdat. Señor, yuda mi. Anto e ora e palabra di Señor sa, Si bo a tende su bos awe, no hasi bo kurason duru. Pasobra tin, apesar ku bo tin bia, bo ta mira bo kondishon, tin bia bo ke ser terko, bo ke bin, pero bo no ke bin. Bin den brasa di Hesus. Hesus ta bo salbashon. No ta bèrdat? Anto Dios ta sigui bisa. No tin ni un hende ku ta komprondé. No tin ni un hende ku ta buska Dios. Ke men, di otro palabra, si nos ta reuní aki nan, ta kere si nos aki nan? Dios. Ta bèrdat? Mi ta pone un selebrashon riba e stupia afonan. Komementu, baliamentu, gosamentu, henter e bario aki bo anda kontinuo kaminda pa pone outo ni hende. Ora nos a invitá nan na un aktividat religioso, nos ta konta e hendenan. Ta bèrdat? Pasobra e hende di su mes ta buska Dios. Ta Dios ku ta hasi impakto riba bo pa trese bo aki. Ta pa guia bo na arepentimiento i kombertimentu. Awenochi mi tin komementu ben ben na mi kas. Mi ta warda usa. Nos a komende mi rumannan? Anto esei ta nos naturalesa, skonde pa Dios. Promé ku mi a drenta e iglesia aki, bo sa sa kon mi tabata ta? Djaleu djaleu wak ken ta wak mi promé ku mi drenta. Mi ta tene un reunion na kas, e hendenan ta bini. Pero asina ku nan tende ban iglesia, no, yo iglesia si, mi ta wak rondó. Ta bèrdat? Anto nos sigui bende nan na konosementu. Tur a desviá, huntu nan a bira inútil. No tin ni un hende ku ta hasi bon, ni sikiera un. Anto si Beibel, Señor ta bisa mi asina aki, si nos ta asina aki ku otro, nos tin ki yama Señor danki pa bo grasia i misericordia ku ta riba nos. Mi rumannan, ora Spiritu di Dios hala tras, no ta konsiente kiko ta biniendo riba nos. Nos ta mirando e realidad? Mi rumannan, nos ta deal cu hende. Pero no tin hende bon. E manifesta e karakter malu ei, mi rumannan, ta Dios tin e asuntu wantá. Ta p'esei hende ta gritando awendia, ta kiko ta pasando? Ta yu ken esei ta? Yu en tin kriansa, ta su naturalesa ta asina ei. Anto e naturalesa ta manifestá bini dilanti. E diferensia ta Hesus. Dios yuda kada un di nos. Nos ta ban Romanonan ta pasobra e pago di piká ta morto, ma e don di grasia ta bida eterna den Kristu Hesus nos. Señor. Ta p'esei Hesus ta sumamente importante. Salmo 51, 5 ta bisa asina aki, Mira, den inikedat David ta bisa, Den inikidat mi a wòrdu formá, den piká mi mama a konsubí mi. Anto ora mi mira e situashon, e kondishon di inikidat i piká, mi rumannan, nos ta malu. Nos ta malu. Anto Hesus ta e diferensia. David a realisá esaki pasobra e naturalesa ku nos a bini di dje ta e naturalesa kaí. Ya? Anto Señor ta sigui bisa, Laga nos hasi asina aki. Esaki ta e situashon. Perfectamente, Señor tin rason. Nos condicion personal. E ta bisa, Awor, e obranan di carni, e naturalesa carnal, e naturalesa cu nos ta carga, ta evidente. Cualnan ta? Inmoralidad. Hende su condicion, hende su estado. Inmoralidad, impuresa, sensualidad, idolatria. Nos mundu ta pestá ku idolatria, no ta bèrdat? Sensualidat, ai papá, Dios yuda nos. Ya? Impuresa, inmoralidat, nos naturalesa, ya? Bruheria, ku ta dominá rònt parti di tera. No ta bèrdat? Dikon? Pasobra e hende su naturalesa ta asina. Hostilidat, bringamentu, yalusheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu. Ta asina e kondishon humano ta. Asina e kondishon humano ta. Pero pa pa ta asina ke ta, mi rumannan, tin solushon. E solushon ta Hesus. Hesus ta e úniko ku por trese kambio. Ya? Anto ta sigui bisa, Envidia, buracheria, parandamentu i kosnan asina, di kual mi ta spierta boso di antemano, meskos ku mi a spierta boso kaba di antemano, ku esnan ku praktiká sorto di kosnan asina lo no heredá e Reino di Dios. Ta e kondishon i nos tin. Pero danki na Hesus pa su grasia i miserikòrdia ku Hesus a bai Kalvario pa nos. Pa nos por haña pordon di nos pikánan, pa nos por haña salbashon por bira realidat pa nos. Ta p'esei ta importante pa nos tin Hesus. Ya, ta p'esei Romanonan 7:18 ta bisa, Pasobra mi sa, Pablo ta bisa, ku ku no tin nada bon ta biba den mi, esta den mi karni, pasobra e pasobra e deseo ta presente den mi, ma e hasimentu di bon sí no t'ei. Pasobra e bon ku mi ta deseá di hasi, mi no ta hasié, ma mi ta praktiká eksaktamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. Anto no gara riba esaki, tende? Pasobra tin cristianonan ta bira fuerte riba esaki. Por lo menos bo tin comprende ta p'esei mi ta haci cos. Ta Jesus ta bo solucion. Pasobra ora e maldad ke domina, mi gritu mester ta, Señor tene misericordia di mi, yuda mi. Señor ta yuda bo. Pa bo vence, pa bo coge victoria riba e maldad. Ta berdad? Señor ta yamando nos. Nos tin ki tuma decision pa bini na Jesus. Tin almanan aki den nan ku mester someté na Hesus. Tin almanan ku mester renobá nan pakto ku Hesus. Señor ta yamando nos. Salmo, Romanonan 7:20 ta bisa, Ma si mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi, anto no ta ami ta esun mas ku ta hasié, sino piká ku ta biba den mi. Anto e piká ei kon mi ta kohe viktoria? Ku Hesus. Ta e úniko solushon. Nos tin mester di Hesus. Mi rumannan, Hesus mester bira tur kos pa nos. Hesus mester bira nos solushon. Hesus mester bira nos bida. Hesus mester bira nos eksperensia. Dikon? Pasobra nos naturalesa no ta bon. Esun ku por trese kambio ta Hesus. Anto Hesus ta bai bini pronto pa bai hiba nos eternidat. Pero e no ke pa bo kita afó, e ke pa bo tambe ta kuné. Si tin almanan aki den awe mèrdia ku ke bisa, Señor, mi ke entregá mi bida den bo mannan. Komprondiendo, lesando Skritura i mirando ku ta abo ta e solushon. Mi kondishon ta malu, pero e kambio ta abo. Mi ke entregá mi mes den bo mannan. Tin personanan aki den awe ku ke bisa, Señor, mi ke entregá mi mes den bo mannan? Hesus ta e úniko solushon. Tin rumannan awe ku ke renobá nan pakto ku Hesus awe mèrdia? Dios bendishoná boso. Mi rumannan, den es momento aki nos ta hasi palabra di orashon, di konsagrashon. Nos yudansa, nos solushon ta Hesus. No tin otro manera. Mas e tempu ta sera, Hesus ta e úniko kaminda. E palabra ta bis'é, e tin ki bira un realidat den nos bida. Laga nos manifestá esaki, laga nos lanta riba nos pianan pa nos ban hasi un palabra di oracion, di consagracion awe merdia. Nos ta reza. Nos Tata cu ta biba den alturanan di cielo, Santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber, awor i pa semper. Señor, awe, Señor, un bia mas, konforme bo grasia i miserikòrdia, bo abri bo palabranan, Señor, na nos. Abo ta esun, Señor, ku ta duna klaridat i komprondementu. Bo sabi kon bo a yega na kada mente awe, kada kurason. Yuda nos, Señor, pa nos tur tuma e desishon firme pa entregá kompletamente den bo mannan, pa bo por forma nos, prepará nos miéntras ku nos ta biba riba es tera aki, sperando e gran dia, Señor. Pa nos bida, Señor, por ta un testimonio di bo riba es tera aki, pa ora Hesus manifestá den gloria, nos por bisa, Ata nos Dios, nos a sper'é, nos a ward'é, el a bin buska nos. Tata Santu bendiciona e iglesia aki, bendiciona cada uno Señor cu a manifesta awe Señor di renobamento di nan pacto cu Bo, p'asina Tata abo Señor di awor padilanti den Bo gracia y misericordia por sigui forma nos, prepara nos Señor pa nos bida Señor por bira un refleho, un testimonio di Bo diariamente mirando cu e tempo ta cerando riba nos. Tata Santu danki un bia mas. Keda ku nos, ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. Awe mèrdia nos ta bai tin boutismo. Nos ta bai tin boutismo awe mèrdia. Um, nos ta warda un ratu, pasobra tin un iglesia ku ta bin join nos awe mèrdia pa boutismo. Bon, nos ta ban kanta mientras ku nos ta spera esaki, sperando Nan yega, asina nos por realisa e acto bautismal aki. Laga nos ban alaba Dios. Nos no tin por di bay casa, awe ta dia di Señor. No ta berdad? Si tin un dia ora nos yega eternidad, tur dia nos ta alaba Señor. No ta berdad?